Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tø 54 ciq kèní 58 ciq høq tashìlv́m wàí. Nazaret svng Yesu vtv́ng ráì we. Yesuí kà shvbúng yarì shø̀n dv́ngí wervgaq kèní búngá mì ang vl yv̀ng mvrìng rvgaq svng tuqá mì nìnø angmaq júrøt chø̀m taq angmaq dá høq shvngøt pà ngòe. Angmaqí nø yapè nø yadø í we zøtnøt ránøt nvng dvdvm vtiqlv́m bv̀nlì wàlv́m jónònggùn nø kayv́ng kèní lúnòe ma. Yapè nø shǿngkø̀m rvmú lv̀ngli pè angcè la ínì angmè nø Mari tǿshì mè í we mv-í ma. Angnv̄m pè la gø Yaku, Yosep, Simon nvng Yuda maq í we mv-í. Angnv̄m mè la gø shvngbe nøngmaq nvng tiqdø v̀lì we mv-í ma. Íní yapèí yadv́ng pv̀n nø kayv́ng kèní lúnòe wa nø ang svng ti mvlá nò nø nøt vtøpmá mì. Iwe Yesuí angmaq svng yadø a lòe. Kà dvtutshú tiq gǿ svng nø kayv́ng gø vpǿò we vdè mvrìng nvng vdè rvp mí wa màpǿò a lòe. Angmaq mvkv́m we nøt vl rvt nø angí we rvgaqø jònònggùn bv̀nlì kvdv́ngte mvwàò. Mòngkà ètánøng we vpǿ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m mí gvray mòngzvlòng vtoleq lún nø shvngbe kaq svng oqà.